Perempuan yang kehilangan sayapnya. Aluna Aksara Rano Semesta. Apakah tidak cukup kau saja yang diliputi kegelapan Maleficent? Jangan genangi Morse dengan kehampaan yang kau pendam. Bisakah kumohon padamu? Liri Diaval putus asa. Tutup mulutmu Diaval. Semesta yang memilihku untuk menjaga negeri ini. Aku tidak pernah menjanjikan apa-apa. Tidak sedikit pun. Suaraku meninggi seiring dengan suara tongkat yang kuentakkan menghujam bumi. Gemeretak garamku membuat Diaval surut beberapa langkah. Aku bisa membaca jelas gelagatnya dari ekor mataku. Lelaki dengan tatapan setajam elang itu paham. Pembicaraan ini tidak seharusnya dilanjutkan lagi. Percayalah, aku hanya sedang mengkhawatirkanmu. Diaval melanjutkan pembicaraan sambil membuang buka, seolah tak rela serpihan kegundahan di air mukanya terbaca olehku. Jangan teruskan lagi. Kau tidak perlu mengasihaniku. Meski telah kehilangan sayap, aku akan selalu menjadi yang terkuat di Morse. Lelaki bodoh itu pasti akan menyesali semuanya. Aku tersenyum sinis, meringis, sambil meremas-remas bara yang kian menyala di dadaku. Tentu saja, Stefan lupa bahwa kau adalah Dark Fae yang tidak mungkin terkalahkan. Aku bergeming menatap lurus jauh ke depan. Lelaki gagak ini selalu saja benar. Apa yang ia katakan tentang negeri Morse yang kehilangan ronanya karena kesedihanku juga tidak salah. Aku menahan segala tamparan kecewa yang kembali berkelebat di dada dengan sekuat tenaga. Aku adalah Maleficent. Pantang bagiku menjajakan kelemahan di depan makhluk lain. Tidak ada satu orang pun di dunia ini yang mengenalmu sebaik aku. Sayangnya kau tidak pernah mengubrisku. Aku bersikap tak acuh dan pura-pura tidak mendengar ocehan Diaval. Dalam hitungan menit, suara kepakan sayap mengudara jauh dariku. Ada yang remut di dalam hati ketika mendengar gumaman Diaval tadi, karena mustahil bagiku untuk membalas perasaannya. Diaval berutang budi padaku. Kemudian ia pasrah menjadi pengganti sayapku yang telah dicuri Stefan. Tidak, Diaval bukan hanya sekedar pengganti sayap, tetapi juga selalu bisa kuandalkan. Sebelumnya Morse adalah sebuah alam peri yang sangat indah. Kami hidup dengan mengandalkan kepercayaan. Aku berasal dari golongan Dark Fae. Ras peri berketurunan Phoenix yang memiliki tanduk, sayap besar dengan kesaktian luar biasa. Bagiku, menjaga semesta Morse dengan segenap jiwa adalah sebuah kewajiban. Kedamaian itu rusak karena kebodohanku yang terberdaya tipu muslihat Stefan. Lelaki licik itu tidak hanya merenggut ciuman pertamaku, tetapi juga menjadi satu-satunya makhluk yang berhasil mencuri hatiku. Betapa naifnya aku karena mempercayai seorang manusia. Nyala bara di dadaku menjelma lidah api, dengan ganas membakar segala harap di dalam hati. Angin berembus kencang membuyarkan lamunan, membuat segala memori yang sedang berputar di kepala langsung lenyap tidak tersisa. Perhatianku beralih pada suara berbisik yang terdengar seperti dengung lebah. Mataku menyapu sekeliling untuk menemukan sumber suara. Aku tersenyum kecut ketika menyadari bahwa suara berisik itu berasal dari 3 peri cerewet dengan dandanan minor yang sedang mendekat ke arahku. Mau sampai kapan kau begini, Maleficent? Berhentilah menghukum dirimu. Kurasa kau sudah terlalu lama kehilangan diri sendiri. Itu sangat menyedihkan. Petik knot dress si peri kecil dengan mimik wajah iba. Aku menahan diri, berusaha tenang dan tidak terpancing. Andai saja mereka tahu gejolak hebat yang nyaris bergerak dalam dadaku. Tentu mereka
mereka tidak akan tega menyerbu dengan pertanyaan konyol seperti ini. Kau benar, Knotgrass. Kami merindukan Melvision yang dulu. Tolong, kembalikan lengkungan sabit di wajahnya dan pelangi di semesta Morse ini. Lirih Twislewit dengan wajah tak kalah memelas. Aku menahan nyeri di ulu hati. Getaran rindu mulai terusik, merambat ke seluruh sendi. Ucapan Twislewit berhasil membangkitkan genangan kenangan yang terlanjur sekarat. Masa-masa indah seolah merengek ingin kuujamah kembali. Aku menegus kesal, berusaha mengingkari semua kebenaran-kebenaran yang membuatku merasa tidak nyaman. Dahulu, ketika Beri lucu ini adalah sahabatku. Tetapi semua berubah tatkala sebuah petaka merusak semuanya. Ribuan purnama telah kau habiskan bersama kegelapan, Melvision. Stefan sudah hidup bahagia. Kau harus merelakannya. Sama halnya dengan kau harus merelakan sayapmu timpal Fritel takut-takut. Cukup. Refleks kukibaskan tangan ke atas, sehingga ketiga peri dengan rambut warna-warni terpental. Jangan paksa aku menyakiti kalian. Tidak usah mengasihaniku. Aku beranjak tanpa menghiraukan teriakan kesakitan mereka. Pikiranku terlalu penuh dengan rasa bersalah dan penyesalan yang tak pernah selesai. Kata-kata ketiga peri tadi terngiang-ngiang, membuat runtuh sudah pertahananku. Menangis saja, itu tidak akan membuatmu lemah. Ujar lelaki berpenampilan serba hitam yang tiba-tiba sudah muncul di sampingku. Ah, Diaval, dia selalu saja ada untukku. Aku melirik ke arahnya, menyuguhkan senyum hambar untuk dinikmatinya. Seperti biasa, sebuah topeng sukses menyembunyikan semua kesedihan pun kelemahanku. Kau boleh kehilangan apa saja, asal jangan dirimu sendiri. Lanjutnya tanpa menoleh ke arahku. Sekali lagi aku menunggus kasar, lalu membuang muka. Entah sejak kapan, kami berdua menjadi saling ketergantungan. Tanpa ku sadari, Diaval telah menjadi bagian penting dalam hidupku. Bisa jadi, lelaki berhidung lancip itu mampu membaca seluruh abjad-abjad yang tanggal menjelma derai kecewa. Luruh mengecup samudera tabah milikku. Diaval pun rela menjadi satu-satunya sosok yang merelakan gugurnya angka-angka yang mengandung luka pada peredaran massa. Hanya lelaki pasti itu yang berhasil menjinakkan amukan gunung babi. Berita apa yang kau dapatkan, Diaval? Aku mencoba mengalihkan pembicaraan. Stefan ingin menyerang kita. Ia akan merebut Morse darimu. Memang itu yang kuharapkan. Tawaku mengudara penuh kemalangan, beriringan dengan amukan gemuruh yang menggelegar, menyajikan langit legam dalam sekejap mata. Menyerahlah, Melvision. Biarkan kami menguasai Morse. Ini perintah yang mulia Raja Stefan. Pekik salah satu panglima perang yang berada di depan ratusan prajurit berkuda. Dia bukan rajaku. Kami bebas dan tidak tunduk pada raja manapun. Tegasku lantang. Aku berdiri tepat di atas batu pipi yang terletak di antara banyak pepohonan raksasa. Pepohonan ini tumbuh besar layaknya perisai. Meski hanya sendiri, nyaliku tidak ciut. Tidak akan kubiarkan tangan-tangan kotor itu merusak Morse. Kau akan menyesal, perempuan iblis. Teriak panglima perang itu dengan wajah beringas. Ratusan prajurit menunggangi kuda-kuda terbaik, bersiap menanti aba-aba untuk segera menghabisiku. Aku tersenyum geli. Betapa bodohnya mereka melabeliku sebagai iblis. Padahal justru manusialah iblis sesungguhnya. Saatnya kita bersenang-senang, Diaval.
Aku melirik burung gagak yang perlahan berubah wujud menjadi lelaki tampan di sampingku. Ku jentikan jemari dan mengarahkannya pada Diaval. Lalu lelaki jagung itu menjelma seekor naga, siap menerkam siapa saja yang mengganggunya. Gerombolan prajurit di depanku terpental. Sebagian terbang terbawa angin, sebagian lain lontang-panting menyelamatkan diri. Debu dan angin saling berebut untuk melumat raga-raga yang dipeluk rasa takut. Tak jauh dariku, seekor naga raksasa sedang sibuk mengemuskan api dari mulutnya. Dengan gagah, naga tersebut menghabisi prajurit-prajurit yang masih bertahan. Tiba-tiba, tanpa kusadari gumpalan jal besi dilempar dan berhasil menyelimuti tubuhku. Sontak, aku terperanjat dan mengerang kesakitan. Selang beberapa menit kemudian, pandanganku mulai kabur dan meremah. Rasa sakit mendominasi. Beberapa bagian tubuhku melepuh karena besi menjadi satu-satunya benda yang bisa membuatku terluka. Aku mencoba membaca mantra untuk membangunkan peri pohon yang tertidur dengan sisa tenaga yang kupunya. Beruntung, usahaku berhasil. Beberapa pohon raksasa mulai bergerak dan mencengkeram para prajurit bertaman besi tersebut. Mundur! Suara parau Robertus, panglima perang itu mengandung kecemasan yang kental. Pasukannya tunggang langgang menyelamatkan diri. Aku berteriak kesakitan saat Diaval memindahkan jala besi itu dari tubuhku. Menjauhlah dariku! Diaval mundur beberapa langkah. Bisa kulihat dengan jelas ada rautan kekhawatiran di matanya yang sayu. Aku melengos, kemudian mengobati tubuhku hanya dengan mengusap lembut beberapa titik yang terluka. Malvision, apakah kau baik-baik saja? Entah dari mana datangnya, tiba-tiba suara lembut yang begitu kurindukan jelas terdengar. Aku tersenyum sinis ketika mendapati Stefan di hadapanku. Pergilah sebelum terlambat, desakku dengan suara parau. Bukannya menjauh, ia malah maju mendekat. Aku bangkit dan bersiap untuk menyerang. Demi semesta Morse, aku bersumpah menjadikan kerajaanmu dirundung kegelapan selamanya. Kesedihan-kesedihan menjelma hiasan yang akan selalu menggantung di mata kalian. Malvision, maafkan aku. Mari kita sudahi semua ini. Bukankah kau mencintaiku? Keparat, pergilah kau ke neraka. Aku tak lagi bisa menahan gejolak emosi yang melindih di dadaku. Aku bangkit dengan kekuatan penuh. Seluruh bebatuan hancur lebur karena tak mampu menahan badai yang berasal dari tubuhku. Stefan masih berdiri gontai dengan wajah diliputi penyesalan yang dalam. Kami hanya terpisah beberapa meter. Sekuat tenaga ia bertahan dari embusan angin yang berusaha menggulungnya. Aku terhipnotis tatapannya yang teduh. Lelaki jahat itu mengambil kesempatan untuk menancapkan belatit di telapak tanganku. Tak puas, ia mencoba menghujamnya lagi tepat di jantungku. Aku mengelak dan segera tersadar. Namun, terlambat karena ujung belati telah tertancap di permukaan tubuhku. Tiba-tiba, Stefan tersungkur dan jatuh mencium tanah. Di belakangnya, Diaval telah menghunuskan sebilah pedang di punggung Stefan. Ia mengerang, menahan kesakitan yang sangat. Tanpa kuduga, Stefan berubah menjadi 8 peri debu yang terluka. Mataku membola, amarah menjelma raksasa. Ampuni kami, Malvision. Kami dipaksa untuk membunuhmu. Tolong maafkan kami. Pinta salah satu peri debu itu ketakutan. Aku tak habis pikir bahwa peri debu yang tumbuh damai bersamaku di Morse tega melakukan hal bodoh ini. Permintaan maafnya justru semakin membuatku meradang. Mulai detik ini,
Morse hanya akan mengenal air mata. Tak ada maaf bagi pengkhianat. Lenyaplah kalian ditelan ketakutan. Jangan, mereka adalah bagian dari kita. Pekik Diaval mencegahku. Aku tak peduli. 8 peri telah berkhianat untuk menguasai Morse. Tak ada maaf bagi pengkhianat, meski mereka berasal dari kaumku. Pengkhianatan memang telah membuatku kehilangan segalanya, tetapi tidak akan pernah menjadikanku berhenti menjahit luka dengan benang tabah yang tersisa.